Abono rwksawi no 4 salmari o NESU bai ringjak North East Mongolian hasteo damjisa rwgwi strike khaithani Matarbari amchaio choba khainai Tiprasarok haphangni police bai guli kokjakha. O salo guli kokjakmani tei thwi yormani abo magna thangliya hwnwi sakha MCT achukphang Animesh Debbarma. Matarbari guli chai thwi tongo borok. Tangwi Jishu Debbarma mukhyamantri kok saliya hwno. Tang kok thaisa ban kwrwi do Biplab se wanjwi. Nwng Jishu khe tang kok sai manya. Biyang thaka Jonojati Morcha dino. Do IPFT se NC Debbarma. Ang 85 bosor thaka. Agami 5 bosor bisingo ang to tongno kwrwi. Tiprasa thokok bo ang ayego Ishwar bai jidlai sinai nok bai ani kun kok kwrwi. Do bose kam chabwi paikha. Jishu nwng do kwthang tongnai le. Nwng khe tang saya no. Chorilam borok bono vote rwkha Jishu no. Wanjwi rok vote ri bono upomukhyamantri khaiya ble. Tripura o Jishu Debbarma vote jitiya sani se montri wngkha bo. Eto boro somman rijak kha Jishu Debbarma no samni phan bai. Nini ani, nini ani Tiprasani phan bai no kintu Jishu no Jonojati Morcha ni prabhari hinwi hinjak kha. A Jishu Debbarma kok thaisa saya tini. Mono se chwng ma bujini bini bagwi no. Tini onek borok proshno tisao. Mo Pradyut Debbarma Maharaja vote phaikha ba borokno thokoknani wngkha da rajniti bagwi. IPFT ni borok rok tini boktwita rwo tam hwnwi. O INPT tongkha bor power bai. Animesh bo tongkha swsasito rajyo bai. Abar ST Congress tongkha kun se dabi kwrwi. Bahai khe bong abo puila jatini bok thansa denglai mano ba? Election phuru khe borok kagwi thanai. Mandai bwsai ang sao, ang jatino thansa khaina bagwi ang Robindra bo siniya, Jagadish bo siniya, thansa mangnai, party thansa mangnai. Abo phatra o phailani rajniti khainiya. Lok Sabha Citizenship Amendment Bill pass khlaima ulo North East Mongolian hasteni juda juda motharok khorang tisaka, lahar kasuka, strike khaika, lahar himbotok khlaika, hopung thuya chaya khai kebengwi bachaka haphangni o kok chamano. Phiya aswk wngwi phano thangnai 12 salmario Bharat haphang Citizenship Amendment Bill no Rajya Sabha pass khlaina chaitok phano pass khlai manliya. North East Mongolian hasteni juda juda motharokni choba khaimani bisingtwi Bharat haphang o bill no Rajya Sabha pass khlai manliyani bagwi Mandai hatio TSF, INPT, NCT thansa khlaiwi Tripura hasteni joto lukurokno tei North East Mongolian ni joto mothano kha bai khuk bai hambai yapharwi lahar himbotok tei luku kuthumung panda khlaikha. Tinini o hambai rimung lahar himbotok tei luku kuthumungo kok narwkthani INPT ni kwcham MLA Rabindra Debbarma sakha. Chini bijoyi, bijoyi utsob, bijoyi misil, mane paimani chini panda, Maharaja chini Bubagra Pradyut Kishore Debbarmanni ringjakma bai chini puila jati ulo party oborok bai ringjagwi chini kotorma panda wngnai, mo pandao chwng norokno rang gari bhara ri manglak. 30 tarik January o jeba chwng Khumulwngo thangmani hai, chwng bo sohoro, Agartala sohoro, kunu walainani, bulainani, torlainani dorkar kwrwi chwng ma phunuknai. Chwng je thansa tongmani, thansa hwnkhe phan baksa, thansa hwnkhe jati mukti mannai. Abono chwng Maharaj no raja kwrwi kha hwnwi samani, tabuk phano chini raja tongkho, obono proman khaina bagwi, norokno phaina bagwi jotono kobogo. Kunu kwchak, kuphur, kormo ta hwlaidi, mo jorao ontoto chwng kwthalai phunukna dorkar. Chwng kwbangma khnakha Citizenship Amendment Bill. Je aino twiwi 2016 ni 19 tarik July Bharatni Lok Sabha o prothom mo bill no pesh khlaio BJP sorkar, orthat Swarashtra Montri Rajnath Singh. Aboni poreno chini Tripura rajyoni a jorao chini IPFT ni tabukni president, ha montri, bo kaisa boi porjonto swikha. নাগরিকত্ব আইন কি এবং কেন? Aboni pore Tripura rajyoni somosto rajnoitik dol, NGO, borok Delhi o thangwi Joint Parliamentary Committee bai malaiwi wngya khaiba direct office o malaiwi abono chwng oppose khlaikha, chwng chajakya hinwi sakha. Aboni pore chwng nainaikha, mo ain chalu khlaikhai tamo tamo bejua wngnai. Chwng khnakha thaisingo chini Animesh babuni bukhuktwi Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, Nepal, sabono oro jaga rwjaknai songkhalogu Hindu, Hindu sabo, tai Muslim bo bad, onyo dhormo bad, শুধুমাত্র ধর্মীয় হিন্দুত্ববাদী, এই যে শিবসেনা, আর তার মানে RSS ba BJP, borok Bharatborsho o Hindu rastro swnamnani bagwi borok ekta policy khlaikha. Tabuk Bharatborsho 1955 salni simi je nagorikto ain khlaijakmani 2014 ni 31 December jora 2.25 koti, 2.25 koti phatarni borok tongo Bharatborsho o. Borok hapjak. Tini Bangladesh ni prai 1 koti 13 lokho tini borok kwmai thangkha. Tai 1 koti 97 lokho tongkho. Aborok boro thangkha. Nini oro phaikha, Poschim Bangla o thangkha, Assam o thangkha. Omo hai khe thangwi nai chwng oro artho, samajik, rajnoitik, chini chathai, manthai, sokthai bebakno ses khlai tongkha. Mo ain pass khlai khe chini obostha teibo hamya wngnai. Mono nwng kasuna nangnai da? Na kasuya oino tongthoklai tongnai? Ani sorkar tongo, ani MLA tongo, ani BAC chairman tongo, ani chairman tongo hwnwi nwng tongthogwi tongnai? Nwng tongthok khe tamo nai? Ses wngwi thanai. Bono chinta khlaiwi. Puila jati ulo party o slogan no rwksawi joto Tiprasa thansa wngkha baithangni hamjakma thwng kwrwng dol nokno ungkolok khibiwi. Aboni bwthaino wngkha thangnai chinwi salmari o Rajya Sabha o Citizenship Amendment Bill Bharat haphang pass khlai manliyani. Puila jati ulo party o kok sabo saka, saboni kuktwi puila ongkhorkha, abo kotor kok ya, kotor kok wngkha joto Tiprasa thansa wngwi khorang tisaka. Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma bo o kokno saka. Phiya tabukni thwng kwrwng adongrokni bisingo o kokno twi se kok banglaima nukjagwi tongkha kung chuklaiwi. Thangnai chinwi tei chitham salmari o Rajya Sabha o Citizenship Amendment Bill no twi juda juda MLA rokni bising kok phelaimani bagwi o bill pass wngliya. Rajya Sabha o o bill pass wngya wngmano rwgwi kok phirok thani Twipra Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia kok phirokha. Jati swkang party ulo hwnmani. O kok ba ang 15 bosor swkang kok sajak bwle. Norok jekunu ani bason nai naidi. Tring rok ang tam kok sai tong. Khowai rok ang tam kok sa, Khowai Tring rogo. 10 bosor swkang, 12, 15 bosor swkang ang o kok sao. Chwng swkang jati sima hamjagra nai. Erpor se party. O kok ang tabuk ya. Idaning se Maharaj kok sable, Pradyot Kishore ba. He's following my statement. I can challenge him. That kind of statement, who give first? Who speak the first? You take track record my statement. Ang age kok samani nai naidi. Ang Tring robo kok saka, jaga jabo kok saka. O kok ang swkang sagra bole. First and foremost, jati no hamjagra nai. Jati rokha mangra nai, erpor se party. Party secondary thing. Party tini khaimano, khana khaimano. Tini borok tabo ang o kok bar bar sao. Nirok, no ani follow khaini dan kok samani no. Ang saka, jati dopha se swkang mwthangjak nangra nai. Jati dopha no chwng swkang ma hamjagra nai. Party secondary si. Party change wngmano. Party is not a permanent solution, nini organization. But your people, your dopha, nini ha, nini jati hingkhe bo permanent. Tini nwng BJP khlai mano, khana nwng Congress khlai mano, sonai nwng nini BJP abo nini tamo jekunu dol khlai mano. Party is not a permanent. O kok ang no puila sao. You follow my track record, you follow my statement. Ang Maharaj no bo kok saka. Nwng tabuk si usang sino ek sapta swkang o kok sable nwng. O kok no chwng sao. Ang teibo sana muchungo tini. Ha no hamjak, jati no hamjak dei, ang prai tabuk 25-30 bosor samung khlai tongo. Jate cha cha ya abo ang borok kothaiya. Mebar Jamatia is struggling for the cause of our people for the last 30 years. Ang satro jibon sini samung khlai tongo. Ang struggle khlai tongo. Nwng sale tabuk samung nai tabuk samung khlainai. Ang from the very beginning, ang matric pass wngmani pore bono ang jatini samung tangwi tongo. For the last 30 years wngkha ang jatini samung, jatini kok ang sai tongo. Not only Tripura, abroad sab kok saka, kok kotor kotor. Ani Geneva ang charbar thangkha, four time I have been in Geneva, in Switzerland. I have been in Germany, I have been in France. Aro bo ang kok sao. Ani statement nai nai di. Jokhon ta jono Geneva go basan rwphuru o. Ani basan khna di, ang tam sai tong. Kintu chini borok rok aswk buchiya, chini borok kaham khe buchirana naiya, haino kok, mane, emotional kok sai tongo. Kintu ang gorbo khe samano, ani jibono ang tak phano borokno duka rwya kho, ang jatino duka rwya kho, je ani kok samani, agi kok samani 30 bosor swkang ang tak bo kok. Phainai koktwi sal 12ni February talo Agartala Umakanta Academy ni thwngkholao wngna thangwi tongo field ni 12 Lucky Srivastava football batailaimung. Bad habangni khajak motha thok tei hamangni phap nai rutuknai motha ONGC ni bwkhaktwi taklai o batailaimungno chengwi rwnai wngwi manjaknai Tripura haphangni rwng montri Ratan Lal Nath. Sangrong sal 14 salmarni sarigo koktwma thumni kuthumung ringwi o kok saka Asset Manager G K Sinha Rai. Bo teibo saka, o batailaimungno Tripura, Kolkata tei North East bad hani kaichini dol phai manjaknai. Paithakni batailaimung wngnai February talni 24 salmario. Taklai kwplai wngnai dolno ONGC ni bwkhaktwi khok 5 rasai rang sokat rwjaknai. First runner up dolno khe khok 2 rasai rang rwjaknai. O batailaimungo Tripura Football Association bo chubanai hwnwi saka Asset Manager G K Sinha Rai. Agartala amchaini joto borokno bo o thwngmungo nainani bagwi kok kwcharjakha. ওরা যাতে গ্যাসের এটা না হয়। গোজালিয়া যেটা আমরা প্রজেক্টটা করছিলাম, ওইটা একটু পাইপলাইনে একটুখানি সমস্যা হয়েছে, কারণ যেহেতু মাঝখানে ফ্লাড আসতে অনেকটা ড্যামেজ হয়েছিল, তো ওইটা একটু প্রায় 8-9 মাস পিছিয়ে গেছে ওই প্রজেক্টটা। তো কিন্তু সেটা পিছানোর জন্য কোনো ক্ষতি নেই। ওখান থেকে আমরা 0.5 মিলিয়ন কিংবা যেটা 5 লক্ষ হয়, ওটা আমরা এক্সপেক্ট করছিলাম। তো সেইটা আমরা কি করছি, মেকআপ করে দিচ্ছি ফ্রম কৃষ্ণা। কৃষ্ণা গ্যাস প্রজেক্টটা 2022-এর এন্ডে কিংবা 2023-এ as per hour স্কিমে আসার ছিল, সেটাকে আমরা আর 3-4 মাসের মধ্যে হয়তো কমিশন করে দিতে পারবো ইনিশিয়াল যে টোকেন। তো করে দিতে পারলে যে গোজালিয়ার যেটা লস আছে, ওটা আমরা মেকআপ করে দেবো। এই যে আমরা বলি যে প্রোডাকশন বলছি আমরা 5 মিলিয়ন বছর বলতে, প্রত্যেকটা কূপ যে আমরা করি, it has got a natural decline। একটা ন্যাচারাল ডিক্লাইন হয়, ওটা কিছু করার নেই। হ্যাঁ, এই natural decline is around 16 to 18%। এই ন্যাচারাল ডিক্লাইনটাকে অ্যারেস্ট করতে নতুন নতুন ফিল্ড আমাকে অ্যাড করতে হবে, সো that এখন আমি 5 মিলিয়নে পৌঁছে গেছি। এখন প্রত্যেক বছর ছয়টা কি থেকে সাতটা ওয়েল আমাকে কূপ অ্যাড করতে হবে, যাতে এটা 5 মিলিয়নই থাকে। এই নয় যে আমি অ্যাড করছি, বাড়তেই থাকছে, বাড়তেই থাকছে, বাড়তেই থাকছে, এটা সম্ভব না। Natural decline of the wells will take place, এটা কিছু করার নেই। আর যেহেতু O salni koktwma thumni kuthummungo ONGC ni kubun kuchuk beremni achukthai manjak sebok rokbo phai manjakha. Abono karwi o salo ONGC ni bwkhaktwi thwng kok thumnai hamkrai rang khati thaio khok 25 sai rang cheque yapharwi rwjakha. Manjaknai koktwma thumnai rok o cheque no yachagwi nakha. 2019 bisini Lok Sabha no bwskang toniwi haste Congress dal belai nangkukma samung bwtang yago nahawi phainai February talni 25 salmarini simi borokni samung humung chengwi rinai hwnwi saka kaisa kokthum thumnairokni bisingtwi. Manjak phaikha Pradesh Congress ni achukphang Birojit Singha, convener Hari Krishna Bhumik no khobwi kubun adongrok. Koktwma thumnairokni kuthumungo Pradesh Congress ni achukphang saka, Adibasi Congress ni conference wngnai 24 salmario tei o conference o phainai chongmarini swkang je vision document hasteo lukurokni bagwi swnamwi rikha, abono twiwi Adibasi motharokno tisawi romna nangnai hwnwi saka. Bo teibo saka, hasteo kwtal haphang phaimani ulo kaisa kwmangmung phunugwi rikha hwnwi saka Birojit Singha. আপনারাও জানেন যে দীর্ঘ বাম সরকার ছিল। এই রাজ্যে ধানের জমি এখনো 80% ধানের জমিতে সেচের ব্যবস্থা হয় নাই। প্রকৃতির উপর নির্ভর করে কৃষকরা চাষবাস করতে হচ্ছে। এক ফসল, দু ফসল করার কোনো উপায়ই থাকে না বেশিরভাগ জলাশয়ে। যেমন খোয়াইয়ে, সোনামুড়াতে কিছু অংশে, আগরতলার সাইডে, কি কি ফ্লো, ওভারফ্লো আছে, এটা সরকারের উদ্যোগে তো সেই সেচের কোনো ব্যবস্থা নেই। আপনি চিন্তা করছেন, বারে বারে আমরা বলেছি, নালকাটাতে একটা ব্যারেজ, মনু নদীর ব্যারেজ, এটা আজকে 35 বছরও কমপ্লিট হয়নি, 35 বছর। এটা নালকাটা থেকে একদম কৈলাসহরে হাওড়াবিল পর্যন্ত সেই যাওয়ার পরিকল্পনা ছিল, শত শত কোটি টাকা সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট দিয়েছে এবং এটা কোনো কমপ্লিট হয়নি। কৃষকের স্বার্থে সেই ব্যারেজটা নির্মাণ করা যাচ্ছে না। সকালবেলা ব্যারেজটা করতে। মহারানীতে যে ব্যারেজ, এটারও তো কৃষকরা কোনো আমাদের হয়নি। উদয়পুর পর্যন্ত কিছু নালা কেটেছে, দেখেছি, কিন্তু এটা সঠিকভাবে জলসেচের ব্যবস্থা হয়নি। আপনারা আগেই জানেন, চাকমাঘাটের যে ব্যারেজটা, খোয়াইয়ের জন্য তেলিয়াপাড়া ব্যারেজ, এটাও কমপ্লিট হয়নি। এবং এই তিনটা ব্যারেজ এখন যে সরকার আসুক, সরকারের লোকের এটা একটা কামধেনুতে পরিণত হয়েছে। যখন, যেমন আমরা আজকে প্রেস মিট করে বলেছি, বলছি, দেখবেন, যে এক সপ্তাহের মধ্যে আবার একটা ইঞ্জিনিয়ার কিছু মেনটেন্যান্সের জন্য কাজ শুরু হয়ে গেছে। এটা একটা কামধেনুতে পরিণত হয়েছে। আগেও ঘোষণা দিয়েছেন। Barothak gwnangwi hasteo bo Congress dol Lok Sabha chongmario guriwi bwchanani bagwi jotoni slai nangkukma samung bwtang phainai salo bo kok tisana tongnai hwnwi sakha. কর্মসূচি এবং নির্বাচনের, পার্লামেন্টের নির্বাচন সামনে, এই দোরগোড়ায় আমরা মনে করছি কিছু কথা আপনাদের সঙ্গে বলা দরকার, আপনাদের জানানোর দরকার। তার জন্যই আজকে এই প্রেস কনফারেন্স। এই প্রেস কনফারেন্সে এক্ষুনি আমাদের মাননীয় সভাপতি Tiprasa amchaini rwngsrwng nokrok thangnai bisi kolok romwi hapang bai naikoljakya, norjagwi paikha tei tabukbo norjagwino tongkhu. Hapang thango, hapang kwtal phaio, phiya Tiprasa kamini amchairogo rwngnokrok tabuk phano goron swlaijakya. Abo haino kaisa mangpili chini koktwma thumrokni camera o khopjakha, Khowai Tilashekar RD block o khopjak Budrai Parani JB rwngnok thangnai bisi kolok romwi derawi kwlaijak. Tabuksak jora swnamwi rwnani bagwi hapang mungsa yapri semung kwrwi. Thangnai bisirogo juda juda montri neta adongrok thangwi simi rwngnokni mwkhang naiwi phaio tei swnamwi rwnani bagwi kok rwi kabuo. Phiya chongmarini jorao vote bank supung paikhe kok rwmarok pogwi thangbaio Tiprasa montri neta adongrok. Thangnai bisi kolok bwswk jwngjal bai rwng swrwngnairokno phwrwngwi tongnani nangkha eba samung tangwi tongnani nangkha, abono twi khwnalaiano o rwngnokni barja najak rwng phwrwngnaini khuktwi. Bumung tamo wngkha? Payel Debbarma. Payel Debbarma. Nini school ni bumung hwnkhe? Sadash Boyce Mani SP School. Acha. Je norok poriwi tongmani, mane nwng bo class pori tong? Class 6. Class 6. Hwnkhe norok je oro o porimani je teacher rok, pora rok kaham khe clear da khlai? Mane phuda phwrwng? Phwrwngo. Acha, thik ase. Hwnkhe norok je chamani rok, khejari rok kaham khe da masa? Daily da masa? Daily no masa o? Bumung tamo wngkha? Resma Debbarma. Resma Debbarma, nwng bo class o pori? Class 7. Acha, nokni school ni mung rok hwnkhe? Sadash Boyce Mani SP School. SB School. Norokno teacher rok kaham khe de phwrwng? Kaham khe phwrwngo. Hwnkhe norok chamani rok, khejari rok kaham khe de masa, na twi kaham rok ma da ma nwng? Twi ni khe sadi twi. Twi to tong tongya nang oro. Twi kwrwi. Twi khe kwrwi, hwnkhe khejari rok le daily ma da masa? Masa o. Khejari tam tam rok mui rok masa? Alu rok, soyabin rok masa o. Acha, hwnkhe sapta o waisa swk tok twi rok ma da masa? Masa o. Acha. Ang oro in charge, ang oro 2012 ni August maso join khaima. Join khai. Hwnkhe oro agi tongmani oro school. Hwnkhe abo watwi no tini tongmani abo kwbai wngwi wngwi ulo khai oro additional room o je tak tongmani abo to condemn thaka. Hwnkhe er pore khai 2015 ni dik khai abo jehetu abo ha dabijak ba abo twi rokom bo wngwi dabiwi o wngwi phatiwi chwng aro wngwi manliya, er pore khaino phwrwng manliya, room o habwi, er pore khaino chwng khobor tobor onek kisu khai DM phaikha, hwnkhe PO phaikha, hwnkhe CO phaikha, CO tei. Acha, wngkha, DM phaimani, DM khe bo DM phaikha je nong oro nainani hinwi. Abo le, tamsi nong abo koi, abo Tiprasa tongmani aphuru. BDO tongo aphuru. Acha. Borok aphuru tam salangkha je mo school rokni? Abo thik a dino je sonibar tango. Hingke DM saka, mo Jesto mas ni bondo bisingo no mo thik khe marinai hinwi bini loge ponchayat secretary bo tongo. Panchayat secretary ni bumung tamo wngkha? Panchayat secretary ni bumung le Monindra tongkha. Hingkhai bi logi tebo tongo, chwng aswk gojakya. Acha, thik ase. Hingkhe je mo lokai aboni pore o je norokni mo je school mo hai wngwi tongmani je bwswk bosor wngkha, mane bwswk year wngkha? Chini bo 15 hoite abo wngkha wngthaka. Ekdom wngkha. Er bo chwngno saka, norok oro class ta khlai di. Kuno by chance tongmung kok hwnkhe abo chini thani daityo kwrwi hinwi chwng aboni bagwi aro khlailiya, takhai to tebo wngkha hwnkhe agi khe se phak tongmani. Hwnkhe wngkha te phang kothe, o te bangla phaiya diba? Chabiwi takhe tala, tai manliya, wngkoi manliya, khe aboni bagwi chwng oro, chwng oroni o school fund wngkha mano. Proti school mano 7000 khai mano, akhai abo paino sapta tapta khai ba bibhinno rokom oro wngkha khe chini oro latrine nok kwrwi, chini twi kwrwi, bahut bar chwng wngkha khe. Aboni bagwi complain janokjak, esara bo chini oro tin bar nok sopaikha. Gota deputy PO, PO engineer soho bo phaiwi wngkha. Acha, PO mane engineer ni bumung sai mankha belai. Engineer khe o kolok ni Prabhat. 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 Hingkhe aboni pore o je o jagani je IS phada phai borok. O phaio, bo khe tei ko thanai ba AIS phaikha, proti maso phaio. Proti maso phai, chwng to khwnao je omo prai 10 year wngkha, 10 bosor rok wngwi tongkha je omo hai hal. Hingkhe aboni pore borok phai supaiya khe je oroni public rok sao. Borok sao je tabuk swk porjonto kuno samung khlai paiya kho, cherai rok osubida wngjagwi tongo. Hingkhe budget wngwi tongo hinwi saphun. Budget wngwi tong phano tabuk swk porjonto phaiya hingkhe aboni. Abo chwng abo bok sao budget tongo, ei tongo, hingkhe to chwng to abo wngkha miya le, bo budget wng tongo hingkhe chwng bo aswk tongno hingkhe chini nobar watwi phaikha hingkhe tak se iko tak hoito wngkha mano. Ni joto watwi wngkha phaikhe student chini oro taklai 39 jon kha, 39 student. Hingkhe semano 28 jon tongmani, abo se chini oro 17, 18, 21 rok khai phaio. Hingkhe o watwi phuru khai oro chakya wngkha. Hingkhe chini oro sudu chini ADC IS simi ya. O wngkha ni bo state ni IS bo phaio. Phai bo porjonto oro onek somoi nai o dosa rok thango. Kintu je phaio, bon sao thik khai, thik khai riwana. Kintu aboni kuno wngkha kwrwi. Mane kuno wngkha kwrwi. Uttor maya ba bo wngkha kam khaijakya. Hingkhe norok tak je sunai je engineer rokno, PO rokno norok tam bwtwi mane message rinani muchung borokno? Hingkhe bo chwng khai to jehetu chini oro PO phai thaka, deputy PO phaikha, hingkhe chwng asa bari khai tongmani je wngano hwnwi. Hingkhe tak bwtwi khe bo wngya tamo wng tong, aboni bagwi chwng abo kuno abo saimaya ta. Hingkhe bok to swkango khai wngano wngano wngkha oro matung wngano kol wngano bibhinno rokom je khe source phunugwi bok to wngwi thaka tak to tam bwtwi khe bo borok khai da tong khaiya tong chwng abo khai saimaya ta. Saimaya. Acha, hingkhe norok oro je baire o phwrwngna norok obosoi wngkha wngo, osubida wngo. Osubida wngo, to ekdom se osubida. Osubida tongo. Chwngbo phai nuk phaikha. Osubida wngmani bisingo. Abo je phainai bono chini Tata Trust bo, Tata Trust bo phaio, emne wngkha khai infection khai joto department no wngkha Tata Trust hoito phaio. Bo hoito 1-2 mas pore phano phaio. Joto phaikha. Phaio khe BRC, agi khe to BRC phaio. Jotono phai, ai je nukha, hingkhe jotono osubida, bo jotono saiman. Hingkhe tei kaisa kok, o jaga o je norok guardian meeting rok khwta khlai? Na khlaio, abo SMC committee twi khaio. Acha. Tei wngkha satro satri no obibhabok twi khaio. Abo chini wngkha tongo, SMC committee tongo. Hingkhe mo maso khainai hin tongmani ang kisa tak kam pailaiya, o sa training wngwi pailaiya wng tongkha, omo masa kaisa khaiyano. Karon Acha, hingkhe tei kaisa kok. Je norok oro o mwtwi behal wng tongo, borok to khlaiya, hingkhe norok je usuk din naisingwi tongo, borokno 10 year obdi, norok oro SMC committee tongo, student bo to tongo already. Je student rokno norok twlangwi kunu ekta samung rok mane deputation khlainai rok norok chesta da nakha? Abo khai khlai naharjakya, karon hingkhe chwngno AS rok sao. Be sata hingkai wngna wngna hingka hingkai akhai chwng o kolni bagwi khe agi chini oroni o je panchayat register wngkha tongmani bongno bo ekta mantang o twini hingkai twini wngkha tamsing omono. DWS rokno chwng bongni yaktwibo gori hoka. Mane application khai ri hoka, tai chini committee hoite goboi yago bong yaktwi photo chwng go khaijak bo. Mane kuno reply maya ta? Reply maya. Acha. Oro to agi kwcham tongmani, abono phuiwi yakoi, abo bodoi Joto kwbangma no 3-4 bosor wngkha na, mani kok water kolsa tongmani abo hamya wngwi damage wngwi abo phuitlangwi kaina hinwi manbo abo kaijakya. Kaiya tabuk wngkha khai tlangkha pipe kongya tlangkha bokhorok kongkho tabuk. Acha, o student koijon chini sakamo? Wngkha 39. 39, hwnkhe, norok teacher hwnkhe koijon? Charjon, tini khoroksa training, tini simi tongo. Training, bo 5 din bagwi training. Acha, belai hambai. Ramnagar phairani bukung ganao sikokrokni dol hapkha, tabuk khe Ramnagar sini number amchaini khungnwi nukhungo khogwi kharwi yokkha sikokrok. Tini phungni dam chaswk tamani jorao nukhungni borok sawi manwi amchaini phari police no sahoribo police patima thaio damni swk lerwi sogwikha. Sikokrokni dol bahai khe tamo bai khogwi kharwi yok abono sanani belai kuthuk. Tamni hwnba police haphang tabukni jorao montri okrani khano tongthornani bagwi phekjaknai manwi rwtukthani pailaiya. Aboni sep nawino sikokrokni dol borokni khokjaknai manwino samungo phwnangwi khogwi manwi tongo kwlai khe. O patimano twi khokjaknai nukhungni borok sakha. আচ্ছা, আজকে সকালবেলা তাইনের নাতি থাকে পাশেই। সে দেখছে জানলার মধ্যে একটা ইট গুজাইন না, আর রান্নাঘরের দিকের জানলাটা একটু ফাঁক। তখন সে দেখা, তার সন্দেহ হইছে, তে ফোন করে আমরা আত্মীয় স্বজন আছি, থাইকা আমরা দেখলাম যে এই অবস্থা, তখন আমরা থানায় জানাইছি দুর্গাচৌমুহনী আউটপোস্টে। এরপরে তারা আইছে দুর্গাচৌমুহনী থেকে, আইয়াছিরা সমস্ত কিছু দেখলো। সাপল আছিল, সাপল দিয়েই চারা দেয়া খুলছে। প্রথম দরজাটা এটা লক করা আছিল। এরপরে এই ওয়ালের মধ্যে আমরা ছাপ পাইছে, পায়ের ছাপ। তারা চকম টকম লই আইছে, চকম দিয়া দুতলাত উঠছে, দুতলার থেকে নিচতলায় নামছে। লাইমা শাবল দিয়া চারা দিয়া দরজাটি ভাঙছে, ভাঙে এই তো লন্ডভন্ড করে লইছে সব। কয়টা বাড়িতে চুরি হয়েছে? এই তো দুইটা বাড়িতে, পাশাপাশি দুই বাড়ি। মানে কি কি জিনিস চুরি হয়েছে জানতে পেরেছেন? না, এটা তো মালিক না এলে কিছু কইতে পারতো না। মানে তারা কোথায় আছেন এখন? তারা তো বাইরে আছে, আউট অফ ত্রিপুরা। একজন গেছে চিকিৎসার লিগা চেন্নাই, আর আরেকজন বাইরে আছে ত্রিপুরা। আপনি কি মনে করতেছেন, মানে এটা কি প্ল্যান মাফিক চুরি হয়েছে না? হ্যাঁ, অবশ্যই। তারা আগের থেকেই খোঁজ খবর করছে, কারণ দুটা পার্টি যে বাইরে জানবো, এটা অন্য কেউর জানানোর কথা আছে না। মানে এই বাড়িতে আসা যাওয়া করে এরকম যে কোনো ক্লাসের লোক হইও, তারা খবরটা পাইয়াই তারা চুরিটা করলো। এই যে পার্থপাড়ার বাড়িতে চুরি হইলো যে, তাইনে তো কালকে গেছে সকালের দিকে, সকালের ফ্লাইটে, তো রাত্রে তো চুরিটা হইলো। তাহলে নিশ্চয়ই তারা প্ল্যান প্রোগ্রাম করে আইছে এবং পুরা প্ল্যান চেক করে তারা ইয়ে করছে। এবং চুরির যে ধরনটা দুই বাড়িতে একই রকম, মনে হয় একটা পার্টি দুই বাড়িতে ঢুকছে। পুলিশের ভূমিকাটা কি দেখছে? পুলিশে তো ওই তো প্রথমে জিডি এন্ট্রি করা হইলো, তারা আইছে, আইয়া ছবি টবি তুইলা লইয়া গেছে। দ্বিতীয় ক্ষেত্র আইলো, আইয়া ছবি টবি তুইলা লইয়া গেল। এখন কতটুক কাজ হইব কেউ কইতে পারে না। আপনারা রামনগরে আছেন, মানে প্রায়শই এই চুরির ঘটনা হয়, মানে কি মনে করছেন মানে? না, এইদিকে দেখেন, একে তো বর্ডার সাইড, আর এতগুলি গলি, যে কোনো গান দিকে চোর ঢুকে বেরিয়ে যাইতে পারে, কেউ ধরার জন্য। দুর্বলতা হইতে পারে। হ্যাঁ, হয়তো পুলিশের গাফিলতিও হইতে পারে, হয়তো পুলিশ তাদের মেইন রোড দিয়া, তারা সুইপার প্যাসেজ দিয়া, এরকমই হইতাছে। কারণ সামনে দরজাটা ঠিক থাকে, পিছন দিয়া চোর ঢুকে। মানে তো পুলিশ কি এমন মানে চোরের লগে জড়িত টড়িত আছে? না, না, এই কথাটা আমি কইছি। পুলিশ চোরের লগে জড়িত, এটা আমরা কইছি। আচ্ছা, ঠিক আছে। Ramnagar sini number amchaio khokjakma nukhung khungnwini nokphang nogo kwrwi sak ham naichina bagwi phatar hasteo thangjak. Patimani koktwma manwi jati gusirok thangwi nugwi kha nokni manwi khwnwirok piring poroi khe kwlaijak. Borok kwbang amchaio obo hai khe sikokrok habwi manmano twiwi police no sejawi sakha. পেছন দিক দিয়ে হয়তো পুলিশ ঢুকে, সামনে দিয়ে তালা থাকে, পুলিশ তো আর জানে না যে চুরি হইব, আমরা খবর দিলে তারপরে আইয়া এরপরে দেখে। গেট টেট তালা লাগানো না থাকে। তারপর আমরা সকাল 8টার সময় যে খবর দিছি, তারা আইছে 10টা, 10:15 বাজে, 2 ঘন্টা পরে আইছে তারা। প্রথম এটা জানছি আমরা, এরপরে দ্বিতীয়বার আমার বাবার বাড়িতে, বাবার বাড়িতে দ্বিতীয়বার তখন জানছি, তখন 11টা বাজে, বাবার বাড়িতেও চুরি হয়েছে। 11টার সময় আমি আবার আইছি দৌড়ে, আমারে ফোন করছে পরে আমি আইছি, আইছি পরে তারপরে আবার পুলিশের খবর দিছি পরে তারপরে পুলিশ আবার আইছে। প্রথম কিন্তু জানছিলাম না যে আমার বাবার বাড়িতে চুরি হয়েছে, প্রথম জানছি যে মামার ঘরেই চুরি হয়েছে। এটা একটু কইয়া দেন, মামা এবং বাপের বাড়িতে একসাথে। হ্যাঁ, কালকে আমার মামার বাড়িতেও চুরি হয়েছে, তারপর বাবার বাড়িতেও চুরি হয়েছে। মামার বাড়িটা সকালে জানছি, বাবার বাড়িটা 11টা বাজে। তখন আমরা সন্দেহ বালি মানে ছাদের উপরতে দেখছি যে বাবার বাড়ি ঠিক আছে নি সবকিছু, না দেখি ছাদের উপরটা পায়ের ছাপ পাইছি। দুনো ক্ষেত্রেই চকম দিয়া বাইয়া উঠছে যে এটি পুরা দেখা যায়। গেটের সামনে একটা দা পাওয়া গেছে, আর মামার বাড়ির গেটের সামনে একটা সাফল পাওয়া গেছে, একটা নারকেল কুড়ানি পাওয়া গেছে। হয়তো ইটি দিয়া ভাঙছে তারা আর কি। Hasteni montri okra bai ringjak phekjaknai manwi nairutuk thani hasteni police juda khe mokol kaichomwi tongmani bagwi sikokrokni dol khogwi yogwi tongo hwnwi salaio Ramnagar amchaini borokrok.